खुरुमजरी मयाम ngasi pumpkin chips semjarake akoina banana chips adudagi alu chips ti mayam ama chare ko adu ngasi pumpkin chips amu try tausi pumpkin chips se thum natraga atopa masala karimata haptaba taraga su yam sathi na mahau lei magi thumtak tawraga oinamaga yam sathi na hawi angang sing se amna pami adu mayam hojik video se haunaba tawjerage video se skip amta tawdana loiba phawu meaning tabiu ahan beda ngasi ki pumpkin chips se semna bagi damakta aina sida maiden mapum ama laure maiden se medium size kini anobani ko ali bana sema su kaimta kaide aduga maiden khaiba sidi nipa na khaiga dabani haibani na ko nipa da hana hale aduga khaire aina ado maiden se loina makti tawra roi smaina kitang aise saru ahum thokpagi saru amaka thamage thongna chage tawbani ko aduga atai sina semage ado maiden se yamna manungje phullaga yamna phajai ado hojik asi masung tana kapthalage aduga maku se khoktok pirani maku khoktok laba matung da ko phajana mabuk se lauthoga sengna samthong pire samthoba matung da phigangna phajana teithoe haidi cholaga di nungai roeba ko ado hojik asi singji lama laure aduga phajana pana sipirani ado maiden se ali bana tawrasu yai natraga anu bana tawrasu yai kemta kaide maiden se sumaina singji ta sippa matamda anu ba maiden ji chotpani na masada isingi saru yaweba ko aduga ali badi kangni aduna kanagumana ko sumaina sippa loira matungda kona nuksada phi ama tharaga ngahak pung amamuka phauraga ko magi achotpagi sarukse khara kanghala matungda fry tawbiba yagani ado aigi ngasi gi sidi phauraroi direct adum fry tawrani ado direct fry tawbose matam ti kitang changi adubu kaimta kaide dum chamani ko matam kitang changi haibadi maje achot sidagi ko kem naba tawrakpanina hojik aina sida khang ama thangale gas ta aduga thaw hapirani thaw se refined oil oina hapire ado thaw se kitang yamtak hapigani tawdobani na ko hojik maini se hapselani ahan bada mai se full flame da thambigani aduga horen khara kemi aiba kanduga ko aduda amuk medium flame da thamdoini ado hojiki di full flame da thambigani hojik mai se medium flame da thambirani haibadi khara kemi ko aduga sumaina kitang golden brown ohiloba ko kitang hena machu se leisan basina horen haidi chaba matam da kem lauraga oinamba ma henbani ado hojik ahan bido loktoga ani suba mu hape asumai ko kitang hena ngausallaga ko machu se kitang leisan basina henbani mahau leiba mayen sidi masagi oiba athumbugi saru yaubani na yamna mahau lei asida thumuro kaimta haptaba taraga su ko adum chabda yamna haubani angang singi oine digo kaimta hapiru nu ko sumaina dum dare hekta tawraga adum pijabiu sumaina tawraga ngahak leraga di matomta kemak paniaba ado mayen se agi oine di yam satina pamjei mayen angan bena agi di kwai hena pamjabani wo angan bada sumaina leidiba pumna maksel oine tawthokpirani mayam agi ngasi pumpkin chips ase loina tawgo loire ado angangi oinadi sumaina dum chaba yare aduga ahangi oina ko asida thum kitanga aduga moroga suba kitanga chaisanbirani thumga moroga chaisalaba matungda ko sumaina haidi konse pairaga khapirani ama sumaina khapasina matomta adum mix oigrani hojik ai amakak pairaga yenganjarake kayam kem ge na haibado mayam asini ngasige aigi pumpkin chips ki recipe ase yamna laina hobada yamna su satina hawba ado aigi oina diko thumuro kenta yawda bida chamna chabasina hena hawena khanjai mayamna video se yengla matungda nungairaga di soidena comment tawbiramu loina na channel asi ku su like share subscribe tawba kawbiganu mayamna semaningba mathel leiraga so adum haibira u ai makhata ba video singda soidena adum semjarake ngasigi di matanga sida loisinjarage matangi video da mungana tengerasi bye bye